547. Ada yang mengatakan bahawa murka Allah Ta'ala kepada hambanya itu dalam 3 perkara. Artinya 3 perkara ini jangan buatlah. Nah, 3 perkara ini dijauhkan. Di Allah itu akan murka bila kita buat 3 perkara ini. Pertama, tidak memperhatikan apa yang Allah perintahkan pada kita. Betul. Apa yang Allah perintahkan kita anggap remeh, tak penting. Bahkan kadang-kadang kita lebih mementingkan perintah atasan, bos, itu penyakit. Pasal jauh-jauh lah. Kalau bos panggil kita, Haji Razak besok pukul 4 subuh mesti datang office pasal penting. Wih, pukul 4 dah sampai. Garanti, double confirm dah sampai pukul 4. Kenapa? Bos cakap pukul 4. Saya dekat sana. Saya tunggu awak pukul 4. Macam mana? Double confirm datang. Kenapa? Pertama, merasa ini tugas, ini penting, amanah, ini perintah. Dan ketika Allah perintahkan kita solat subuh, kita buat. Ya Allah. Itu. Padahal ini lebih masa depan. Itu catatan penting sebagai perbandingan. Yang kedua, begini. Ada yang orang lupa. Yang orang lupa ini, saya tadi di kereta berpikir, ini saya mengata orang, tak kata saya. Bangang gitu ni dalam hati saya lah. Bangang tahu kan? Bangang tu di bawah bodoh. Kalau bodoh belum dah biasa. Di bodoh, bangang tu di bawah bodoh lagi. Bangang gitu. Kalau ada orang hantuk-hantuk kepala ke dinding, kita cakap, pulang kau ni, merosakkan badan, menyakitkan badan, kita marah. Atau ada orang main api, tak ada gas kan, api gas, dia juluk-juluk ini. Macam mana? Apalah kau ni? Main-main api itu panas lah. Bodoh punya orang lah. Kita anggap perbuatan itu satu kebodohan. Kita batuk. Batuk dah hilang suaranya berbilang. Jadi kalau ada orang hidupkan gas, dia main api, dia tunjuk dia, kita cakap apa? Bodoh. Ada orang atuk-atukkan kepala, bodoh. Tahu tak? Kenapa kita anggap bodoh? Karena dia telah menyakitkan diri dia. Karena dia telah menzalimi diri dia. Bodoh kita katakan. Tahu tak? Orang yang melakukan maksiat, orang yang melanggar aturan Allah, bukankah dia telah menzalimi diri dia sendiri? Dia telah sedang menzalimi diri dia. Orang yang tidak melakukan perintah Allah, orang yang sedang melakukan maksiat, sebenarnya apa dia? Dia sedang menzalimi diri dia. Bukan antuk kepala ke dinding, bukan nak julur-julur api guys. Memang dia nak masuk api itu. Baik, maka saya katakan bangang, bukan bodoh, bangang. Saya tanya, saya minta maaf, kita tak tahu siapa-siapa. Ingat, saya selalu katakan pada semua orang, jangan mencela tapi doakan. Kadang-kadang kita mencela pandai. Oh, kau ni buka orang tua, tak payah, ya Allah, beri gaya, senang. Saya ingat seorang kiai nak pergi sarahan, jam. Pasal apa jam? Pasal ada konsert dangdut situ, tepi itu, konsert dangdut. Dangdut Indonesia tahu dah sendiri. Memang open habisnya. Di jalan tu terganggu lah. Kiai ni agak lambat. Kiai ni tanya, kenapa jalan ramai? Macet. Ada dangdut kiai.
Dia tu lewat, nampak dia punya dangdut, maaf cakap, pakai baju tak cukup kain. Dia tu tengok, apa kata dia? Ya Allah, gembirakan mereka di surga sebagaimana mereka gembira sekarang. Oh indah dia. Ya Allah, gembirakan mereka di surga nanti. Semoga Engkau gembirakan dia di surga nanti sebagaimana dia gembira di dunia. Kan indah bahasa dia. Kalau kena saya, memang neraka kau itu kita langsung memang ahli neraka kau. Jangan harap masuk surga macam dia ni juga tak masuk surga. Main jangan harap, jangan tak boleh. Jadi walaupun siapapun dia, kita doakan. Indahnya doa di mana? Kalau nak tahu, yang orang tak tahu, ketika kita mendoakan seseorang, kita doakan orang ini, ya Allah, berilah dia hidayah, beri dia petunjuk. Allah kabulkan. Malaikat cakap apa? Engkau bersama mislu, kata mereka, kau dapat yang sama lah. Takkan Allah bagi orang tu kita tidak bagi, dia dapat dari kita. Itulah bahasa mudahnya lah. Maka saya katakan jangan mencela. Nah, ketika melihat seseorang belum tutup rambut, dia kawan, kita doakan dia. Cuma saya bagi tahu bahawa wanita yang buka rambut itu, dia tidak sadar bahawa dia sedang menzalimi diri dia. Itu yang dia tidak sadar. Itu yang dia tidak sadar, bahawa dia sedang melakukan kezaliman pada dirinya. Bayangkan apa kata Nabi dalam sebuah riwayat, seorang wanita yang buka rambut nampak pada orang yang bukan muhrimnya, selai rambut yang terbuka diganti dengan seekor ular sawah dalam kubur. Sehelai seekor ular, bayangkan. Nah, kalau semua rambut terbuka, bukan ular sawah, ular naga. Tapi kita tak boleh cela dia. Semoga ya Allah berilah hidayah dia supaya dia tutup aurat. Selesai. Jangan kita dapat tutup, tak boleh, jangan. Itu prinsip yang kita pegang. Kita doakan mereka. Walaupun dia tak solat, kita doakan, ya Allah, bukakanlah pintu hidayah kepada dia. Itu. Jangan, kau ni apa nak jangan. Jangan kita berusaha pada meningkatkan ilmu pengetahuan lah. Tidak mencela dan tidak menyalahkan orang. Jadi ketika seseorang itu meremehkan perintah Allah, itu mengundang murka Allah. Mengundang murka Allah. Satu. Yang kedua, jangan lupa, kalau orang menzalimi diri kita, kita marah. Tapi dengan melakukan maksiat kepada Allah, sebenarnya kita sedang melakukan kezaliman pada diri kita. Itu doa Nabi Adam apa? Rabbana zalamna anfusana, kan jelas. Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Maknanya apa? Nabi Adam telah bersalah, melakukan pelanggaran. Untuk itulah dia mengakui, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Jadi setiap kita melanggar aturan Allah, berarti kita menzalimi diri kita. Bayangkan, orang menzalimi kita, kita marah, tapi kita sendiri macam mana? Sudah sama. Ini contoh, kita ada duit, taruh 10.000 Singapura, bukan 10.000 Indonesia. 10.000 Indonesia dapat apa-apa je. Okay. Tak keluarkan zakat. Ingat, dengan tidak mengeluarkan zakat itu berarti kita telah menzalimi diri kita, dan selesai. Itu aja prinsipnya. Saya jadi teringat kisah baru-baru ini. Ini kisah nyata tau. Maka jangan lupa, dia nak berangkat. Biasa kan, umpama dah dia pergi
pergi daripada Singapura pergi ke Lumpur kan ada beberapa tempat rest area. Hari hujan, dia berhenti sekejap di rest area makan, solat. Alhamdulillah, saya cuma ingatkan, semalam juga ada soalan itu sambil cerita. Kalau kita dalam perjalanan, ingat dalam perjalanan musafir, maka sebaiknya kita jamak qasar. Jamak qasar. Silakan. Kalau dia nak pakai takhir, diniatkan dari awal. Itu takhirnya. Ustaz, kalau saya tak jamak, macam mana? Ada juga tu. Saya tak jamak, Ustaz. Boleh? Boleh. Cuma termasuk hamba yang tidak bersyukur. Itu masalah ya. Karena Nabi pernah satu hari musafir, ada orang sahabat tidak jamak. Nabi tanya, kenapa tak jamak? Waktu banyak apa? Itu lebih kurang. Waktu lapang lagi. Kata Nabi, kau tak bersyukur ke apa yang Allah kasih? Aduh. Jadi kalau dalam perjalanan dipanggil jamak qasar, 2 rakaat lah. Tapi jangan buat solat sunat lagi. Ni kadang-kadang matikan. Ini saya katakan matikan. Mati gatal, mati keropok. Allah kata. Ada makcik tu. Dia dah jamak qasar, sempat pula solat sunat selepas zuhur pula. Ini yang malaikat warning kepada hotel ni. Macam mana ni? Kalau dah jamak qasar, tak ada lagi solat sunat, makcik. Tak payah. Ada. Okey. Habis tu dia makan, restoran makan. Habis makan, dia selesai. Ada kunci kan, ada kunci. Itu kan ada kat situ. Biasa dekat kasir tu ada tabung-tabung. Nak yatim lah, tabung masjid lah, macam-macam. Singapura tak ada lah, tempat lain ada. Indonesia banyak, Malaysia pun ada. Sisa tu kecil lah, masuk balik ke tabung. Dah berangkat hujan. Dia ada satu tikungan itu sangat berbahaya dan banyak korban. Dah 3 kereta situ. Hujan terbalik kerana jalan-jalan banjir, jadi kalau dia laju terbenam, lari dia punya tayar. Dan 3 kereta terbalik, semua penumpang meninggal. Jadi ialah pas dia orang satu keluarga tu pas sampai situ, kereta itu terbalik. Dan orang kampung berfikir, dah tambah lagi meninggal. Itulah, semua orang dia meninggal semua, keluarga. Suami, isteri, ada anak, ada pembantu. Ternyata apa? Tidak ada yang luka, memang luka ringan lah. Cedera memang cedera, tapi tak payah berhospital lah, katakan. Semua orang kampung heran, kenapa? Semua yang 2 kereta kita meninggal semua. Ini kereta tak ada yang meninggal. Setelah diingat-ingat sama dia apa? Sedekah tadi, sedekah yang dia bagi dia, yang bersisa itu, itulah yang menyelamatkan dia. Betul kan kata Nabi, sedekah itu untuk menyelamatkan. Makanya saya sangat menganjurkan bagi jemaah, siapapun kita, termasuk diri hamba, diri saya ni, nak pergi umrah, nak pergi Lumpur, nak pergi mana pun, bagi $1 ke $2 singgah saja 5 tahun. Itu aja tu. Kita cakap banyak, kita cakap nak sedekah $100 tak payahlah. $1 saya cakap. Ya Allah, jadikan ini wasilah keselamatan aku dalam perjalanan. Itu kenyataan. Ya. Sekali lagi saya katakan, orang yang orang yang melakukan maksiat, orang yang melanggar perintah Allah, ingat dia sedang melakukan kezaliman pada diri dia. Itu satu yang kita ingatkan. Yang kedua, orang yang dimurkai oleh Allah tidak ridha dengan apa yang Allah kasih. Okey, saya fokus pada ridha ni. Ada yang tanya saya, ridha itu apa ya? Kami bisa jelaskan. Ingat ya, orang kalau sudah tak ridha
dengan apa yang Allah tentukan, Allah marah. Kenapa Allah marah? Itu pertanyaannya, kenapa Allah marah? Saya nak tanya, ini terutama yang sholat. Kalau dia sholat, dia insya Allah dia berzikir. Di antara zikirnya apa? Subhanallah. Betul. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Nah, makna Subhanallah itu apa? Maha suci Allah. Betul. Perhatikan, Maha suci Allah. Kalau sudah Maha suci macam mana? Tak ada yang kotor. Betul. Kalau sudah Maha suci, tak ada yang kotor. Kalau suci, masih ada suci dalam debu. Tapi kalau Maha suci, ya kan? Apa suci dalam debu? Bahasa Arabnya apa? Tayammum. Jadi kalau lagu suci dalam debu itu bahasa Arabnya apa? Tayammum. Kalau perempuan pakai seluar pendek, bahasa Arabnya afalu ta'malun. Itu budak-budak kampung saya cakap gitu. Ada perempuan seluar pendek pakai baju nampak ini kan, bahasa Arabnya apa Pak Ustaz? Afalu ta'malu. Okey, apa itu? Kita baca subhanallah, maha suci Allah, maha suci Allah. Artinya tak ada yang salah bagi Allah. Betul. Dan kalau kita tak ridho, berarti ada yang salah kan? Kalau kita tidak ridho dengan pemberian Allah, berarti ada yang salah sih. Mungkin menuduh Allah tak adil. Betul. Menuduh Allah tak cukup bagi. Sementara dia menyebut subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha suci Allah. Kalau sudah Allah maha suci, okey. Tidak ada yang salah bagi Allah itu. Allah kasih segini ya sudah, itu dah yang terbaik. Itu terbaik. Kenapa Allah marah? Karena kita menganggap Allah maha suci, tapi sedangkan kita masih belum menerima ketentuan Allah, berarti bertolak belakang. Orang Jawa cakap putus baci, ya kan? Masih bertolak belakang lah. Lain di mulut, lain di hati gitu. Ridho itu apa? Begini, supaya orang paham. Ridho itu senang-senang kan? Yang menyenangkan tak ada macam-macam. Ada yang mudah. Ini seorang anak diminta ridho orang tua, itu dia. Anak mesti minta ridho orang tua, betul tak? Okey. Saya tanya, anak yang minta ridho ini, apakah anak ini tak pernah melawan mak bapak dia? Pernah. Ya kan? Anak yang minta ridho mak bapak ni tak pernah ke mengecewakan mak bapaknya? Pernah. Anak yang minta ridho orang tua ni pernah tak dia membantah cakap mak bapak dia? Pernah. Karena pernah itulah dia minta ridho Allah. Faham kan? Karena pernah. Bila mak bapak dah ridho, dan tak ada masalah, hilang semua. Faham kan? Okey. Seorang isteri minta ridho suami. Bukan berarti isteri itu isteri paling baik, bukan. Dia pernah juga tengking suami. Dia pernah lawan suami. Ya kan? Dia pernah membantah suami, pernah. Untuk itulah dia minta ridho suami. Selesai masalah. Sama. Kita minta ridho Allah atau kita ridho dengan Allah, bukan berarti apa yang kita mahu tu, apa yang Allah kasih kita suka, belum tentu. Sekarang saya tanya, kadang apa yang mak perintah kita, kadang-kadang kita tak suka tu, betul tak? Kadang tapi kerana minta ridho orang tu, kita kerjakan. Takut dia agak durhaka kan, kita buat juga. Kadang-kadang hati, alah, mak minta tolong pula. Memanglah, tapi kerana kita takut durhaka,
Takut nanti mak tak hidup, kita buat. Sama. Kadang-kadang apa yang Allah berikan itu? Kadang-kadang. Tapi kadang kita minta itu Allah, selesai masalah. Kita perlu itu Allah. Bukan jumlah berapa kita dapat. Satu. Sama. Kita minta itu Allah. Bukan berarti kita tak pernah bantah perintah Allah. Bukan berarti kita tak pernah melawan Allah. Bukan berarti kita tak pernah buat maksiat. Pernah. Untuk itulah kita minta ridho Allah. Kan begitu. Nah, sekarang ketika Allah berikan kita sesuatu, umur ke, rezeki ke, jodoh ke, apa yang perlu kita tak ridho? Sementara kita mengatakan segala puji milik Allah, Maha Suci Allah. Apa lagi semua itu? Tak ada yang salah bagi Allah. Jodoh, tidak ada yang salah bagi Allah berikan jodoh. Yang salah kita, ya kan? Yang salah kita. Allah berikan jodoh, tapi kita tak boleh menjaga jodoh itu. Allah beri rezeki, tapi kita tak mampu nak menjaga rezeki itu. Tidak ada yang salah bagi Allah. Makanya ketika kita tidak ridho terhadap pemberian Allah, itu Allah marah. Kenapa? Karena kita komplain kan artinya. Kadang kita komplain lah. Si Anu dapat rezeki banyak, kita iri. Kita sedikit, buat apa? Ketika kita iri dengan dia, berarti sebenarnya kita sedang komplain Allah. Kenapa kasih dia banyak? Tapi sikit. Inilah paling senang. Kajian paling senang. Anak kita 3 lah kata. Dia beza dengan orang dulu, orang dulu lain. Anak sampai 10. Betul tak? Pasal apa? Dulu tak ada TV, color tak ada, tak ada handphone, ya kan? Mana ada? Tak ada macam-macam. Buku itu pula tengok hari-hari. Kenapa? Sekarang ada handphone, ada TV, lah. 3 cukup. Okey, 1 sekolah rendah, 1 sekolah menengah, 1 sekolah tinggi. 3 anak, 3 anak. Tapi sama tak belanja dari sekolah? Tak sama tu. Tengok, kita pun sebagai orang tua faham betul berapa cukup buat anak. Okey. Sekolah rendah $5, $5. Sekolah menengah $10, $10. Sekolah tinggi $20. Okey, kasih $20. Bagaimana kalau kasih semua $20? Kalau $20 semua, dan sekolah rendah ni nanti berlebih, nanti dia pakai macam-macam. Atau kasih $5 semua, tak cukup, yang besar tak cukup. Ini kita atur semua. Yang rendah pun pernah cakap, Pak, abang bapak kasih $20, adik $5 je. Adik $5 cukup. Kerana kita tahu keperluan. Nah, kita mak bapak pandai atur belanja anak. Takkan Allah tak tahu berapa mengatur belanja kita. Dia tahu kau segini cukup, kau segini cukup. Jangan main-main. Selesai masalah. Satu hal pada suami, selalu saya katakan, suami kalau dia kedekut sama isteri dia, memang payah rezeki dia. Itu pengakuan banyak suami saya jumpa dah. Betul, saya usahakan betul-betul. Mana-mana saya sampaikan. Jadi suami jangan kedekut dengan isteri. Tapi isteri jangan apa pula. Asyik lagi itu, bukan gitu. Artinya jangan pula begitu. Tapi saya berharap setiap suami lebih mengutamakan keluarganya daripada orang lain. Itu paling penting itu. Kadang ada suami, dia boleh belanja kawan, dari kopi, habis $40, slow aja dia. Bila isteri tak duit sikit, bang, kita beli bedah, tepung tu ada. Suruh bini pakai tepung. Bini nak lapar. Itu.
Jadi Allah marah ketika kita tak ridha pada pemberian. Yang ketiga, Allah marah ketika kita berdoa meminta sesuatu lalu Allah tidak kabulkan, menurut kita tidak dikabulkan, kita marah. Jemaah, kalau kita marah, balik lagi, berarti Allah itu ada yang salah kan? Allah bukan maksud jika kita marah. Jadi gini, Allah tidak kabulkan, Allah tahu. Ini lebih baik. Contoh, anak kita ber-8 tahun, 10 tahun lah, 12 tahun katakan, dia kalau suka nak naik motor, nak laju je, dia cakap dengan mak dia, mak, apa adik kalau ada motor mak, memang adik nak hidup, lari mak dekat tol, kalau boleh, kata dia mak. Sekarang mak dia dapat SPM banyak dapat 200,000. Dia cakap apa, mak dapat SPM kan, beli motor apa? Saya tanya, beli motor apa? Maknya beli kata, ya, umur 10 tahun ni. Tidak, kenapa tak dibelikan? Demi keselamatan anak. Nanti kalau kau dah besar, kau dah berfikir, mak belikanlah. Sekarang belum. Jadi bukan tak dikabulkan. Orang Jawa cakap take time. Bahasa Jawa take time, tunggu masa je. Bukan tak dikabulkan, tunggu masa. Anak marah, kita lagi marah. Kau ni tak faham. Itu kan, sama kan. Allah bukan tak kabulkan, kadang ambil masa. Kadang ini terbaik. Ketika mak tak belikan motor pada anak itu, kenapa? Ini keputusan yang bijak. Tanyalah orang, pak ini bijak. Tapi kalau seandainya dibelikan dengan mengatakan demi kasih sayang demi anak, apa yang terjadi? Besok apa yang terjadi? Aksiden anak patah kaki. Orang salahkan anak ke mak? Mak dia salah. Tengok, bukan anak salah, mak dia salah. Belikan motor, budak kecil lagi. Tengok. Jadi kalau Allah kasih, macam mana? Lalu terjadi hal tak baik, siapa yang salah? Orang kan, Allah kasih rezeki pun ada. Itu Allah tahu. Jadi sekali lagi saya katakan, tidak ada yang salah bagi Allah, itu penting sekali. Jadi ketika kita berdoa tidak dikabulkan, itu jawaban dari Allah. Tidak. Jadi tidak dikabulkan itu jawaban. Contoh tenang, contoh tenang. Haji Razak balik rumah, dia cakap apa? Isteri dia kan. Dia cakap, "Dek, abang nak pergi Batam." Terkejut bini dia, tak pernah pergi Batam kan? Abang pergi Batam. Buat apa? Abang nak nikah lagi. Contoh lah. Bini dia langsung berubah muka. Isteri dia, bini pula isteri. Berubah muka dia. Diam. Haji Rajab tanya dulu. Jawablah. Boleh ke tidak? Soalannya jawablah. Jawabnya dua kan? Boleh, tidak. Okey. Boleh jawapan. Betul? Tidak ada jawapan tak? Okey. Isteri cakap tidak. Tidak. Itulah jawapan. Sama. Kalau Allah tidak kasih, itu jawaban. Jadi jangan, aku pernah doa tapi tak jawab. Dijawab, cuma jawabannya itu masalah. Yes or no. Itu. Tak saya cakap putih hari ini. Batuk. Astagfirullah. Jemaah yang berbahagia. Ya? Ustaz, apa tandanya orang itu mencintai Allah, mencintai Rasul, dan apa tandanya Allah mencintai hambanya? Gini,
Saya kasih yang mudah. Apa tandanya kita mencintai Allah? Apa tandanya kita mencintai Rasul? Ada sebuah hadis. Hadis yang selalu populer mengatakan apa? Man ahabba syai'an aksara min zikrihi. Man ahabba syai'an aksara min zikrihi. Barang siapa mencintai sesuatu, dia suka menyebut sesuatu itu. Betul? Siapa-siapa mencintai sesuatu, maka dia suka menyebut sesuatu itu. Seseorang yang mencintai anak, mana dulu cerita anak? Ada satu makcik semangat cerita anak. Makcik ni jual cendol. Satu pakcik datang, dah tua makcik. Makcik berapa tahun jual cendol ni? Dah lama, dah 30 tahun. Anak makcik ada, anak saya 3. Satu dekat ni dekat polis, oleh polis. Satu lagi dekat Petronas, satu lagi dekat bank. Anak makcik semua. Apa? Satu polis, satu Petronas, satu bank. Itu kerja dia. Jual cendol dah. Dia jual cendol. Dia jual cendol kat gedung Petronas. Dia kerja Petronas. Dia jual cendol kat gedung Petronas. Orang kalau sayang anak, ceritanya anak tu sebenarnya. Orang rumah saya itu, dia dapat cucu. Terus cucu itu mak dia baru meninggal, jadi dia lebih sayang pada ini kerana mak dia dah meninggal. Dia ambil. Tahu tak? Saya tak pedulikan lagi. Betul, saya cakap betul. Saya tak malu dengan depan dia, saya cakap. Dia senyum. Saya dah balik dari Singapura, nak makan. Slow dia berkata, saya dengan cucu je bilang apa kalau nak jadi. Itulah, kalau dah sayang, macam mana? Saya tak boleh salahkan juga dia. Dia sayang kenapa mak dia meninggal, itu dia sedih dia. Cucu yang lain pun dia sampai cemburu pun ada kadang-kadang. Itulah, macam mana nak cakap? Asal jumpa orang, asyik tayang cucu dia. Agak salah. Kerana dia cinta, agak biar aja. Sama, ketika orang cinta dengan Allah, tengok, dia akan suka menyebut Allah, betul ni. Artinya dia suka zikrullah lah. Itu tanda hamba itu cinta Allah, dia akan banyak berzikir menyebut nama Allah. Nah, ketika Allah mencintai hambanya, dia akan ilhamkan orang itu supaya berzikir. Tapi kalau Allah marah pada hamba itu, Allah lupakan orang itu untuk berzikir. Ingat, ketika kita lupa berzikir, itu tanda tanya apa kesalahan yang aku dah buat. Kalau Allah sudah mencintai kita, diilhamkan kita berzikir, dan kita sudah selalu berzikir, apa yang kita dapat? Balasannya apa? Rahmat Allah. Jemaah, rahmat Allah itu kenapa ya? Selalu orang cakap, semoga Allah rahmati kamu, semoga Allah rahmati kita, dengan satu kalimat. Karena rahmat itu komplit. Dah komplit. Kalau dah rahmat Allah kita dapat komplit. Kalau kita pergi haji, ada beg besar atau dikasih. Dalam beg besar itu apa? Situlah tempat kain ihram, towel, baju, sabun, masuk dalam rahmat Allah itu begitu. Dalam rahmat Allah itu ada ampunan Allah, ada ridha Allah, apa lagi? Ada kasih sayang Allah. Situ Allah tak akan ampunkan kita kalau dia belum rahmati. Pasti. Orang kalau Allah sudah rahmati, maka dia husnul khatimah. Makanya hati-hati kalau kita mengatakan
almarhum atau almarhumah, niatkan doa. Niatkan doa. Jangan tak niatkan doa. Almarhumah, semoga Allah merahmati dia. Nah, ini. Sebab kalau kita mengatakan almarhumah tanpa doa, sangat bukan berbahaya, tidak. Apa yang berani kita katakan dia dirahmati Allah? Kalau artinya kan almarhumah, katakan almarhumah Zainab. Contoh ya, almarhumah Zainab binti Arun, contoh. Berarti yang dirahmati Allah Zainab binti Arun, betul? Berani kita mengatakan yang dirahmati Allah. Ada kepastian apa kita dapat? Dari mana? Apa jaminannya? Pembuktinya kita dapat. Makanya harus diiringi dengan doa. Semoga Allah merahmati dia, itu maksudnya. Paham kan maksud? Jemaah berbahagia. Jadi ketika Allah mencintai kita, Allah ilhamkan kita berzikir. Kita kadang-kadang dia lapar dalam kereta, ingat zikir. Yang kedua, kalau kita mencintai Nabi, berarti kita selalu baca salawat. Baca salawat. Maka saya ingin katakan apa? Jemaah berbahagia, amalkan satu hari 100 kali salawat. Maka Nabi kata dalam sebuah hadis, man shalla alayya mi'ata marrah fi kulli yawm. Siapa baca selawat kepada aku 100 kali satu hari, 100 kali satu hari, tak habis pun 5 menit. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, 100 kali. Maka Allah akan bantu dia. Allah akan penuhi hajatnya, keperluannya, 100 keperluan. Sab'ina fil akhirah wa sab'ina fil akhirah wa salasina fil dunya. 70 urusan akhirat, 30 urusan dunia. Apa urusan dunia? Rezeki yang mudah, badan sehat, rumah tangga yang bahagia, apalagi anak-anak yang soleh-solehah. 30 keperluan dunia Allah penuhi dengan baca selawat. Perbanyak baca selawat, ya. Minta suami lebih baik, macam-macam minta, ya. Baik, saya kira itu dulu, insyaAllah ada manfaatnya. Yang benar oleh Allah, yang salah dari saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatika ya Allah. Di rumahmu yang penuh berkah ini kami hamba-hambamu mohon padamu ya Allah. Bimbinglah kami, tuntunlah kami selalu ya Allah menuju jalan yang Kau ridhoi. Ya Allah, tetapkan hati kami dalam Islam ya Allah. Tetapkan hati kami ya Allah untuk selalu melaksanakan segala perintah-Mu dan meninggalkan segala larangan-Mu. Jauhkan kami ya Allah dari perkara-perkara yang mengundang murka. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, ampunkanlah dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa orang-orang yang disayangi, dosa keluarga kami, dan dosa anak-anak kami dan juga kami. Satukan kami kembali ya Allah di surga yang penuh nikmat. Jauhkan kami dari segala musibah ya Allah. Sehatkan badan kami, bahagiakan rumah tangga kami, mudahkan rezeki kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.